Dia vermaden so seo é an bhaile Obair Curtriler méin a 8 láhanach 183. So deire an capital algaber agus bhímar just ag dulrás cúpla rud. So an seo tá trí terma cosúla dermid bhfuil siad cosúil de bhór go bhfuil an athróg céine an tú. Tá exna a bháin. Okay, so bhí 5x mód a 3x sin 8x. Agus an sin luúd an 4x. So sin 4x go hiomlán. Anis 4x mód a 6x sin de x. 5 luúd a 3 sin 2. Agus ní féidirling iad a himú nó gealú níos mó de bhór go bhfuil siad éagsúil. Níl 1x an seo. Is tara seach, no just iver é seo an terma sin. Céimhéad x cairnithe táging. Tá 6x cairnithe agus cearna bháin eile, so go hiomlán tá 7 x cairnithe aging. Tá luúd a 2x agus luúd a 5x, so sin luúd a 7x. Luúd a 2, luúd a 5 sin luúd a 7. Now, ní féidirlín iad a himú níos mó, de bhór go bhfuil an 7x an seo, go bhfuil an x cairnithe ann, agus go bhfuil gná x an seo. Okay? So tá 7 x cairnithe, tá luúd a 7 x an seo, ní féidirlín iad a himú níos mó, mar tá siad éagsúil óna chéile. Okay, an seo. Tá 3a agus a bháin eile, so that's ceithre a. An sin tá 4b luúd a 3b, so sin b bháin. Is féidirling a rá 1b. No is féidir le just a rá 4a mód a b. Cibéislí ar scríbhann tú é tá sé gart. Tá sé sin gart. Tá sé sin níos fearr ó thaobh an nudaracht de, but fós tá sé sin gart. Okay. 2p mód a 3p sin 5p. Luúd a 3q mód a 5. Luúd a 3 mód a 5, tá mud a caint faoi. So luúd a 3 mód a 5 sin 2. So we have 2q. Agus de bhór go bhfuil an p agus an q difriúil, tá siad éagsúil, so sin a méid gur féidirling a dhéanamh. So termí cosúla le chéile, é cairnithe mód a 5 é cairnithe sin 6 é cairnithe. Sin cearna bháin. So is féidirling é sin a scríb mar just héine cairnithe, no just é cairnithe. Seo terma eile ag le terma eile atá cosúla chéile arís. So luúd a 4 mód a 6 sin 2. So tá 2 é aging an sin. Agus arís tá siad éagsúil, tá na termí seo éagsúil 6 é cairnithe agus mód a 2 é, tá siad éagsúil. Mar tá é cairnithe aging an seo agus just go ná é an sin. So is é an freagra 6 é cairnithe mód a 2 é. Just kind of bheith sa léir faoi sin. Ceiste 2. Má tá x cormla 3 agus y cormla 2. Feig luúcha gach ceandiú seo. Okay, so tá 6 fá cibéad atá ann le haig x. Tá x corm le 3. So tá 6 fá 3 corm le 8. Arís nemad a can mélar 63, tá 6 bracéad 3 corm le 6 fá 3. Okay, an rud céine an seo. Ach a bháin go bhfuil x corm le 3 mar is gná, ach tá y corm le 2. So nunad y an seo tá mud can scríobh 2. 2 fá 3 sin 6, 3 fá 2 sin 6 comá. So tá 6 mód a 6, is féidirling iad a himú de bhór just gur ifreacha iad, is tar sig iad. Tar is sig. Tar seo chaháin agus tar sig. So sin or freagra. Anis 6 fá x, luúd a 2 fá y. Tá x corm le 3 arís. Tá luúd a 2, tá y corm le 2. So 6 fá 3 sin 8. Luúd a 2 fá 2, luúd a fá mód sin luúd a, 2 fá 2 sin 4.
X carnatha, mód ató Y carnatha arís tá X carm na 3 agus tá Y carm na 2. 3 carnatha sin na 9, 2 carnatha sin na 4. So déan an rud sa lúbín ar dús agus an sin olrig. So 9 mód 8 sin 17. Agus sin ar obair bhaile ó a réir.